Ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап полигонӗ патне кӑҫалах ҫул туса пӗтермелле. Ҫак ыйту Ҫӗнӗ Шупашкарсене сахал мар калаҫтарчӗ. Ҫынсем ҫӳп-ҫап машинисем хула урлӑ ҫӳреме пуҫласран хӑратчӗҫ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче лару-тӑру уҫӑмланчӗ. Федераци бюджетӗнчен ҫавра ҫул тума укҫа килчӗ. Ӗҫ-пуҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫур ҫулта тӑхӑр ҫухрӑм ытла ҫул тумалла. Пурӗ 25 техника ӗҫлет. Бульдозерсем, экскаваторсем, грейдерсемпе КАМАЗсем. Ҫул тума федераци бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ килнӗ. Тепӗр 49 миллионне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Пӗр миллион Шупашкар район бюджетӗнчен. Ҫул Толик Хураски, Мӑн Пӳкасси, Катӗркасси ялӗсем ҫумӗпе иртет. Вятка ҫулӗпе ҫыхӑнакан лаптӑк чи йывӑрри шутланать. Кунта пӗрмай машина ҫӳренипе ҫыхӑннӑ ку. Техника автомобильсене пысӑк чӑрмав кӳмӗ теҫҫӗ. Паян-ыран асфальт хумалла кунта. Ҫул пулать пирӗн тӑваттӑмӗш категориллӗ, то есть ултӑ метр сарлакӑш пулать, ҫул хӗррисем икшер метр пулать иккенчен. Кунта ҫӳп-ҫап машинисемсӗр пуҫне ытти транспорт та ҫӳреме пултарӗ. Вӑл шутра автобуссем те. Ҫула декабрӗн вуннӑмӗшӗччен хута ярасшӑн.